Yo nací en El Salvador, a los 5 años me toca migrar hacia Australia por motivos del conflicto de la guerra, y es por eso que terminamos un país muy lejos, un país multicultural. Mi papá era locutor de radio en El Salvador y resulta de que él viene ahí con unas influencias de música en inglés, en la música romántica. Es él quien nos inculca ese amor a la música. Ya estando en Australia es donde nos impulsa a aprender un instrumento, a aprender a tocar guitarra, a tocar piano, y bueno, lo demás es historia, como dicen. Cuando la tarde languidece de la separación. Fue la mejor escuela. Yo estudié 2 años de música en la universidad, pero esa fue mi mejor escuela, esa banda, ese proyecto. Aprendí a producir, a grabar, a escribir desde el punto de que pones papel y lápiz juntos hasta terminar ya un producto masterizado, mezclado. No perderte nunca en el olvido. Es una mezcla de muchos géneros. Resulta de que el género que los entreteje todos es el jazz. Yo no soy un artista jazz, pero es algo que me ha influenciado mucho. Entonces es una mezcla, mira, de jazz, de rock, un poquito de folk americano, un poquito de funk, hasta un poquito de cha-cha, y es una mezcolanza de muchas cosas, diríamos, en mi país. Pero lo que van a encontrar es algo con el que se puedan tomar un vinito, puedan reflexionar. El mensaje de todo el álbum, All's Not Lost, que significa no todo está perdido, es la esperanza. O sea, las cosas a veces no salen como uno quiere, pero siempre uno tiene la oportunidad para hacer algo bueno de ellas y sacar algo bueno. Vuelve a verme, por favor. Es una canción bossa nova con un poquito de elementos de rock. Es una canción que le escribí a mi exnovia hace 7 años. Es la persona que estuvo muy cerca hasta casarme con ella. Fue la primera canción que terminé de principio a fin, la mezclé, la mastericé y todo eso. Fue una canción que marcó un paso muy importante dentro de lo que era mi carrera artística, porque fue algo que me dio la oportunidad de ver que sí podía hacer esto. Contemplar al son del tiempo sin pasar y qué sé yo. El video se grabó en un lugar que se llama The Parrot Cat Jazz Club en Melbourne, en la ciudad donde vivo, donde me crié. Es un lugar muy icónico de lo que es la escena del jazz en mi estado y en el país. La producción, mira, la imagen que yo tenía era Audrey Hepburn. Audrey Hepburn es el ícono norteamericano del cine de los 50, de los 60, es blanco y negro. Queríamos ese feeling de un poquito de noir, pero que no tuviera tiempo. Entonces, si tú ves el video, no le puedes poner, no le puedes fijar ahí un año o una década. Regreso a Australia en octubre. Antes de regresar tengo 2 o 3 conciertos con nada más y nada menos que el maestro Álvaro Torres, uno de los grandes del género romántico en Latinoamérica, salvadoreño también. Tengo 2 conciertos con él en El Salvador y uno en Miami. Regreso a casa, a descansar un poquito después de todo este tour de esos últimos 7 o 8 meses que van a haber pasado antes de que regrese. Cuando ya llego a Australia, el lanzamiento oficial, porque no lo he lanzado todavía en Australia, entonces eso va a ser un poco de trabajo. Y después de eso, mira, estoy muy entusiasmado de volver al estudio a grabar material nuevo que he venido recopilando a través de toda esta experiencia ya más latinoamericana. Entonces muy entusiasmado por empezar de nuevo ese proceso creativo. Abrázame y amame. CES Alberto Jr., la extensión es CES Alberto JR. CES Alberto JR. Eso es la extensión para YouTube, para Twitter, para Spotify, Instagram, Facebook, ahí está todo. La página web también es esa.